Oqaasilerisamut isiginnaarluarisi. Ullumikkut kingullermi sammisagut nangiinnarlugit uiguutit sammissavagut. Tamatumuunakkut uiguutit iisisut ilisaritissavagut, isiginnaarluarisi. Uiguutit iisisut tassaapput uiguutit oqaatsimi taliffigisaminni aappersarissamik piigaqartartut. Assersuutini tulliuttuni uiguutit iisisut saavagut minusimik ilisarnaaserpagut. Uiguutit aappersarissanik marlunnik aallartittut tamarmik iisisuupput. Taakkuinnaanngillalli. Assersuutit ukuusinnaapput: Aggissaguni. Isaterutsigu ima isikkoqalissaaq: Agge, sa, guni. Uiguut sa uani iisisuuvoq, taamaammat nagguit agge uiguutip taliffigisaa R-imik naaneqaraluartoq uiguut sa ikkummat R-itaa I-neqarpoq. Imatullu isikkoqalerpoq: Aggissaguni. Arnannguaq. Arnaq. Nguaq. Uani assersuummi nguaq iisisuuvoq, taamaammat qa I-neqarpoq arnannguanngorluni. Assersuutit pingajuat: Isinngikkuni. Ise, ngit, guni. Uani assersuummi uiguut ngit iisisuuvoq. Taamaattumik nagguiup R-itaa I-neqarpoq. Assersuutit sisamaat: Aggilerpoq. Agge, le, poq. Nagguit R-imik naanilik agge uiguummik iisisartumik lerpumik ilagutsigu nagguiup R-itaa I-neqassaaq, taava ima isikkoqalissalluni: Aggilerpoq. Uiguutit iisisuunersut paasiniarniarukkit, nagguit aappersarissanik naanillit misiliutigisinnaavatit. Aappersariaq uiguutip ikkuffigisaa peerneqarpat iisisuusimassaaq. Qujanaq isiginnaarassi. Eqqaamallugu YouTubemi imaluunniit KNR.gl-imi oqaasilerisa takoqqissinnaagakkit.